My correct correct people, social media, e don catch fire for Yul Edochie and his second wife, Judy Austin, for the birthday wey dem just celebrate yesterday, for their son birthday, Star DK, wey dem just celebrate yesterday. My people, IG don catch fire. Hey, my goodness sake, like me, I no know how Nigerians, the online in-laws, dem go take forget this thing. And e no get wetin Yul Edochie go do or talk wey go make the online in-laws forget or forgive Yul Edochie. If at all say his first wife, May Edochie, forget, I mean, forgive her husband, me, I not sure whether the social media, the online in-laws, hey, hey, my goodness sake, I not sure say dem go forgive Yul Edochie. Even though say Yul Edochie come out 100 times, e come apologize, I no even feel or get the feelings say the social media in-laws, una know dem, dem no dey tire, dem no dey rest for matter, especially when something like this your come to social media, dem go buy am like akara. My people, gbas gbos for Yul Edochie and Judy Austin for this birthday wey dem just celebrate yesterday. My people, hey, hey, e too hot o. IG don catch fire for these two people wey just dey show their self all the time for the social media. Like the part wey Yul Edochie for take get insult, I mean, the reason wey make the online in-laws really insult am, dem no even feel say na e pikin birthday na e dey celebrate. Dem give am to Yul Edochie woto woto for the comment section. My people, the part wey Yul Edochie take find trouble when e come talk say, you will 10 times better than your father. Like Nigerians dey vex say Yul Edochie, you first get pikin before. No be Judy Austin be the first woman wey give you son. I mean, you first get three beautiful and cute son before. Why you go dey come out to dey praise this your last son like say maybe you never first get son, or maybe na this one e come dey important pass all your own pikin? My people, una know the way Yul Edochie take dey showcase Judy Austin and this e last son. Like Nigeria say na e last son, say no be second son. My people, the way Yul Edochie take dey showcase his second wife, Judy Austin, and his last son, e come be like say May, our beautiful wife, and May children, e come be like say dem no come be pikin again, or dem no come dey important again to their father, or e come be like say dem don comot for the picture, because the way wey be say Yul Edochie take dey come out, take dey praise even the second wife, and even the way take dey carry this last son, Star DK, like Nigerians dem dey provoke for am say why e go be like that? No be say your beautiful wife no give you children, and no be say your beautiful wife no be woman. I mean, why Yul Edochie dey always to dey praise Judy Austin all the time for the social media, when e be say e dey always to dey come out to come dey make video for am? We no know who Yul Edochie come dey pepper, when all the time both of them, even him and Judy Austin, dem go come out to come dey make video. I mean, like Nigeria say this man, e no come be like man wey dem know again. Say wetin come dey happen? Say abi no be this man clear eye? Because we all dey surprise. I will say this man, I never get children now. We feel say maybe na because of children, na because of pikin, na make e do this thing. But e get children and e still get beautiful wife as that. So we no come know wetin come dey happen. Like yesterday when e come still provoke the online in-laws the second time, when e come talk say Star DK will be more 10 times better than him. They say for other of his children birthday, e no celebrate them like this. I mean, the write-up wey e use for this the last son, say e no use am for other of his children when they celebrate their birthday or something. Like yesterday, wetin Yul Edochie talk, in case if una never first see the write-up wey make Nigeria still dey provoke on am, Yul Edochie come write, e say, "Happy first birthday to the newest member of the Yul Edochie squad. My son, Star DK Yul Edochie, you shall be 10 times greater than your father. May God be with you always. Daddy love you." Now this write-up, when e write to take praise this the last son, na im make some Nigerians Come dey provoke una again. See the time wey your other of your children celebrate, other of your son celebrate their birthday, you no use this beautiful write-up wey you use for this your last son. Like, people dey provoke say, una know say for this life, if you know say you no fit, I mean, you no fit handle two women, you no just knock for the door. Because to handle two women, e no dey very, very easy at all. Because you no go fit say, you know, you go love one pass one, or you go carry other children pass other. If you marry two wife, you go get two mind. You go love all your children equally, and you go still love their mothers too equally. Na two mind na you go get if you marry two wife. No be say you go get one mind. It doesn't work that way. Like, they come advise you say make you no go create hatred for all those children o, because as Star DK just dey grow dey come so, na 1 year na im that boy dey. Say make that boy no come go grow come out, e come see this Yul Edochie behavior. Say make e no go cause a problem or fight for all those children, because e suppose make you dey carry all the children along. Like, una see Obi, una see the way Obi dey treat all of his children, I mean, equally. Like, Yul Edochie own, Nigeria dey vex for am say yesterday when he come wish that boy happy birthday, say the way he take wish am, e dey different than the way he take dey wish the other of his son. Like, make una see the reaction from Nigerians. Like, according to this comment, she wrote, "I am the only one that does not celebrate nonsense. For the fact me have kids for this man." You see am say people dey vex for the way wey Yul Edochie take dey carry this e last son high. Na im this comment come say, "Yul Edochie, must you come to social media to prove a good father? Sorry, you are still a boy." Na im the second one come say, "Hope this 10 times no mean say he go marry 10 wife o, because Nigerians no get joy at all. We go clear his eyes for am." The last one come say, "Fear men, you had this baby since last year and you keep it away from your wife." Another comment come say, "You were my favorite actor, but omo, after this is a no for me," with emoji of cry. The other one come say, "Happy birthday, innocent baby, but just know say your papa no get sense." The last comment come say, "But I have never seen you showing such love to your other sons with stuff words during their anniversary day." Na this one come say, "Evidence of long time adultery. You have some shame, respect, and don't drag this innocent boy into your mess." The last one come say, "This matter no be today o sef. The child is a year already." My people, many many reaction, many many insults dey for this matter. If I say make I dey bring everything for here, we no comot for this place. Like, upon all the insults wey Nigerians give Yul Edochie, e still come out today, e come still appreciate all the people, and e come tell them thank you for the birthday wishes, because some of them still celebrate am, they still wish am birthday, while some come still insult am, because the insult, e come be like say e no dey do Yul Edochie anything again, because the insult, e don enter e blood, e don master am, so e no get any insult wey una go insult am, wey e go shake am, never. Like, according to him, he wrote, "For yesterday birthday wishes and prayers, I thank you all. Truly appreciated. May you all be celebrated and blessed all the days of your lives. Happy Sunday." This one dey come from Yul Edochie. Drop this write-up for e Instagram page for some hours ago. So my people, I will leave una for here, make una hear una opinion. The way some Nigerians take give Yul Edochie and Judy Austin gbas gbos for the comment section, my people, no be small thing. Like, they come still praise our beautiful wife May, say na woman na she be, say no be all women na go fit bear this thing wey our beautiful wife May, wey she just dey pass through so. Well, if na today be the first time wey you dey come across to our videos on YouTube, you are highly welcome. Please smash on that subscribe button and also remember to put on your notification bell so that anytime we drop any latest updates, you will not miss that. Thank you guys for watching to this point. May God bless you all. Have a beautiful, wonderful day ahead, and bye.